Ani busuk je kunu wngra tho nini thani dai. Nwng jotono pura pakka nwng jotono. Nini bwsani daito nwng, nwng malaijak agino nini sajwk bai. Ani bwsa omo hai wngmani khe sabo daito nanai. Nini bwsa bai nwng malaiya de ba, ha? Malai. Nwng ara chwla nogo thangmani joto se chwng sai manjak, nang nungyani oro. Jotono khobor man tongo, nwng boro thang boro thaya. Tumung wngra tho nini thani dai. Viral wngna muchungya hwnkha khe, viral wngna muchungya khe ani sonman dabi ridi ano hwnkhe amtwi suja kok. Tamo sonman dabi? Ani bwsani dabi khe sabo rwnai sa? Tam ni bwsani dabi, ni bwsano tamung ba ang ta, ni bwsa se ano amtwi khe bile ang ni bwsano khai. Oh, boso, boso, boso tongwi nai chwrai rohorwi deher khodimo khe. Oh, hwnkhe ni bwsajwk kha bokhe wansukya kisa phano, ang bai aswk boso, boso tongwi chwrai khibi thangwi boso bo tei hamtwi wngna hinwi bokhe wansukya. Kok huinai bo nwng sibla. Ang huyo, tang khainsa. Ei khe tabuk nijini ma gosi toya diba nwng? Nwng kubui kok se sama kwrwi, nwng chwla nogo phai thang sama bo nwng abo se nwng nono ang photo phone jora phunuka. E, ang khlaio. Nongkhorjak nai ta, nok phungsa bo kwrwi. Kanya bona bo saya kung ya, tani nai biya. Nukha, tabuk khe, tabuk khe iko, iko, tabuk khe okong no phainai. Abono. No phajil, nwng se gura, asol gura nwng se. Tabuk le bagan gwnang bo mankha. Bike gwnang bo mankha. Chwla kaham bo mankha, ta khai to ka gita no sajwk no. Puilano sawi rwnai kaisa nukhungni buma tei bwsajwk milwi display nugwi tongma i chwlani life no ekdom lachimung rwi life ses khe nosto khai kwlangkha. Amo khai phaltu bwrwi tei bwkrajwk soitan chala kebo ta malaithung ta manthung. Mendra o swngcharo kubui kok hinkhe amo se kwrwi bikra hinkhe hamsa borok manani belaino thugo. Nwng jeswk phano samung khlai rang ajiwi charwi khani tonidi, but nini se borok kaham mankha hinkhai ulo paithago nwng bikra bwsa hwnwi eba khe nono mungsa mungsa hamya chaya sawino yakarwi khibi kwlangjaknai. Nwng chini o kokno biswas khaithung khaithung, but o kok ekdom kubui si. A bagwi direct no sao hamsama bwrwi bo bakpar tei bwkrajwk bo bakpar, i chwlani life no nosto khe kwlangkha, bahai khe eba tang khe hinba o chwla bai bwrwi hamjakhe permanent khe tongmang bisi ba haya khe 5 bosor wngkha. Tei borok bwskang bosorono kaijak kok bo haino rwlaijak khunwi nukhungni okra borok bai kok sawi. Phiyaba i 5 bosorni bisingo bwrwi alka chwla kwtal bai 1.5 bosor hamjagwi thwichai tongwi kha. Tang khe hinkhe puilani chwla rang kwrwi bikra wngma dartwi bwrwi tabuk alka chwla kwtal bai hamjak tongo. Aboni dartwino puilani chwla bini bwkrajwkno kaham hamya call khe kok swngkhe o bwkrajwk bini sajwkni tongmung hamya A to Z joto kok saimanwi bo mungsa saliya o puilani chwlano. Tang khe hinba puilani chwla khe amswk rang kwrwi bikra. Tei tabuk second ni chwla khe puilani sai motamuti kahamno hinwi mano, amo kahai ta. Abagwi bwkrajwk bo puilani chwlano khe kwrwi bikra hwnwi amswk sak nangya tongmani bisingtwino bini sajwkno tabuk tei khoroksa chwla kwtal rang gwnang bai hamjak rwi kharwi rihorkha o bwkrajwk mendra wngkha amo. Bini sajwk je chwla kwtal bai kharwi thango, yagulo chwngbo a second chwla kwtalno call khe kok swngphuru chwla kwtal joto kokno sakha, i bwrwini buma eba bwrwi bai hamjak tongmani kok, bwrwini buma puilani simi joto saimanjak hinwi bo sakha. And o bwrwi tei khoroksa chwla kwtal bai kharwi thangma ulo puilani chwla bini bwkrajwkno call khe kaham hamya kok swngphuru bwkrajwk chala kok sao, "Ang le mungsa siya saimanya, chwngbo chini sajwk hai khe bo bwsajwkno naitugwino tongkhu," hwnwi sakha. Haiphano chwla bar bar kok swngma ulo bwkrajwk saphiro, "Nwng kahai bikra nokho kwrwi bai chwng kaiya, nono tei bwswk naising sinai?" Amo hai khe bwrwini buma eba bwkrajwk o puilani chwlano joto kok khulugwino sai khwnarkha. So norok bo hwnkhe a call record no khwnawi naidi, bwrwi alka chwla bai kharwi thangma ulo puilani chwla bini bwkrajwkno call khai phuru bwkrajwk tamo kok sakha o puilani chwla bai. Phiyaba amo kahai hamjak bwrwi tei bwkrajwk soitan rangni lubi le keboni kwpalo ta kwlaithung. Ari bwsajwkno rang gwnang alka chwla bai se kaina muchungjago hinkhe 5 bosor jora tei tamoni o puilani chwla bai thwi chai eba nok rogo thangla suri toniba mendra life abo hamjakma bwrwi cheat khaikhe eba hamjaklai tongma kwcharo kebo kebengwi tongma nukha hinkhe ani life ni amono ek number jolibo ang khe amtwi hai rokno naisik se manliyo. Brain jolu ta puilani chwla khe ba kami eba para tongna bwswk lachima singsa wng tongkha na, yang o bwrwi hinkhe ba alka chwla bai thangwi nukhung khai tongkha. Bwtwisa khobor rok tabuk khai. Tamo khobor ba je rang, ang bo rang kwrwi rwtungma le ta je rwtungma rwtungkha ta. Nwng abo tei amo tei khe hai rai khe samani tei swngliya. Tamo khasa, tamo khasa. Call khaina sai bo call se khaiya norok kunu kam hamya kunu se sauriya ano. Bo yang nogo hain jamila mang tongo, bo tam jamila, ning jamila wngma haino ang bo jamila, ang bo kuno bole, ning simi de chinta bo. Tamo khaba tabuk. Te tamo khaba, nokno te naiwi swngliya. Tamo khainsa. Je wngmani je ang se saimamano ang tabuk je khainai te tabuk khainai te tamsa. Tamo khaina. Viral khainai. Tamni. Tamo, tamo ne? Nok sabai phwrwngjak jam hai kok. Tam sabai phwrwngnani o, tamo je sai tongmani ang khe bui bai phwrwngjagwi mang sai tong. Ani photo bare thani hinwi tongkha khe. Tamni khe tono sa, tangma se maya khe ma khainai ta. Norok ba o swkango a Golagati o saphuru a chwla nogo se thango hinwi saima ang khe ba saimaya de ba. Gan si nok step saima ko bola sa. Tam saimaya tono sa, nini nogo call khai swngwi no ang bo saima bwla khobor. Aro thana hinwi sama khna hinwi sanai tong, sanai borok tong ano. Norok ta bare khai khe ta log log borok manai ta. Muji ma thu maya thu. Khe tam khaini sa. Chwng khainai. Agartala, Agartala se hinwi khna na bwla phuru, Agartala ni phai aphuru malai thana nini, malai na thango hinwi khnai de ba phuru saimaya de ba ang khe. Bike bo chwng thangmani dino ba, chwla ni bike ba yang nogo se bwle. Buini oro kwlangjak. Hingkhe a dino no bwdwi khe phai teisa bike khe bwdwi khe twlangwi biyang khana rwng phuasa teisa. Ang khe saimano hai de, ang tamo ano bo swngba kho. Tam, o, nono swngya khe samno swngna se. Hingkhe ang khe tamo hinwi ang khe saimano. Hingkhe nwng khe malai ya koi se bahai khe malaiya Golagati o thangwi tongo, hai thang tongo, nogo rok saja phuru khe. Boro malai, boro. Chwla nogo thangwi se malai hinwi khna da. Buphuru. Sumai de tangmano sa de. Tam mui sum jat gwja se noro. Tam mui su, nwng khe bwtwi bumani jat sa. Norok bwswk tamo wng, norok gam tamo ma hai wngsa. Tamo wngna sa? Nono nini bagwi sabo tamo khaiya tokha ba, ha? Khe ta khe tamo kha ba ang nong no ang sahona. Sahona hin tongo, koi din somoi kha, 2 din somoi man, 3 din naising kha te bwswk naile na. Tamo no khe tamo 2 din, 2 din no khe somoi ri mana kwlaisa. Tamo khe nongno khe norok je saya sa wngya sa. Hai kheno nongno naisingma tongnai ta, hingkhe haibo kaham hamya call khainani bo kunu se saya. Habole se kisa kisa kok sa kha se, toni gana wngkho gana kho, sabo nuhun po, tam nuhun po. Call khaina khaina saya bo khaya yang khe. Viral wngna muchungya hwnkha khe, viral wngna muchungya khe ani sonman dabi ridi ano hwnkhe amtwi suja kok. Tamno sonman dabi, ani bwsani dabi khe sabo rwnai sa. Tamni bwsani dabi, nini bwsano tamo wngba ang ta, nini bwsa se ano amtwi khe bile ang nini bwsano khe. Oh, boso, boso, boso tongwi nai chwrai rohorwi deher khotimo khe. Oh, hwnkhe nini bwsajwk kha bo khe uansukya kisa phano, ang bai aswk boso boso tongwi chwrai khibi thangwi boso bo tei hamtwi wngna hinwi bo khe uansukya. Phaidi, khwna phaidi salainani. Norok se dorkar tabuk phai salainani, chini kun dorkar kwrwi thangwi sanani nini aro tei. Tam kun dorkar ya nong nai thangwi sainani ang. Hingke tongdi, hingke chwng khaikha. Nwng sai manjak se pura. Joto kisu khainai nwng se. Khomta tongkhe khlaidi, khwnano sabni sabni mungwi FIR wng ai ko khana tamo wng sai mangla. Aw, FIR ba sabni mungwi wngna sa, nong khai boro, nong khai boro tongna sa. Thani khlaina muchung khe khlaidi, tamo. Nongno a domki rwma bai, a domki rwma bai wngglak. Domki tabuk phone khaina da ang. Khaidi, khaidi. Tabuk nang phone khaina da. Nang nung yani sini thani bo saki porman tongo, sab sabo tamo. Kok huinai ba nwng sibla. Ang huyo, tang khainsa. Ke tabuk nijini ma gosto ede ba nwng. Nwng kui kok si sama kwrwi, nwng chwla nogo phai thango sama bo nwng abo si nwng, nono ang photo phone jora phunuka. Ang khlaio. Bahai amtwi khaiman pa. Tabuk khai iko chwla bo songdari pho wngko bo wngkha ba kaham bo mankha hwnkhe ba tabuk khai am bagwi kaham nai nijini bwsani bagwi ba kaham naisinai bwle ako. Norok om hwnkhe kutugo ano hwno. Nongni chukili, nongno chukili rwnai kwbangma tongo. Tam chukili rwnai kwbangma, o ang aswk khaisa khaimani, ang khe ba kunu kok thaisa sanani, ang khe ba nongni wngkho bai simi, mane, ang aswk khe siliya ta. Timi chada, ni sak sak timi chada gam hai kok ta sari. Kunu niji sak sakno chamani kok ya. Ang niji sak sak chaya khe ang amtwi khe kok bo sagla khamu. Ang chaya se khaijak ba gwnang khe ani ang chamani kokno ma sanai no. Sak sak ni chada gam hai kokno ta sari. Phajilok. Phaji kim phaji. Kokno paina nangya hwnwi makhan hakhe kok sana rwngkhala. Tamo kokno paina nangya. Tei bwswk khe, tei bwswk khe sachina sa. Hai khe saka bahai, hai khe saka bahai. U bong nogo thangwi borok om ham ham song se, amo am song se ang se khlai si. A nogo borok phaimani. Bo borok, a nogo se borok phai khe bo bahai khe chwla no hwnwi khe bo a para o wngwi thangma kasa. Ang saima khe se bo wngkha na bwle. Ama ang dagi, ama ang dagi. Nwng juk tong ta? Tam juk tong. Nwng porma da phunukmano nwng? Nwng phunuk da phunuk bai khna. Hingke nwng khe ano oro thangmani sab sab tong, sab wngko nwng khai porma de kari mano sa. Phunuk bai thani. Nang nungyani nwng tabuk chwla bai bwrwi iko tabuk wngko di sago di tepsa khari rohok wano. Tuni musu ma rok khainai. Ang bwsa nongo thang si chwla phano thang jesma nongo ang borok nongo thang si ama hai tini bwsa mar phainai. Nang nungya nini khe nini khe ta cha hino nini bwsa amtwing pai phone pa te ha muani suani ri ri tena phone ko tena pho. Biko tam khai phunukma kasa nungkha. Dara tam hai kok sa. Tam muani ri phunukma khano. Tam muani ri phunukma. Muani ako ri tena kok bwlasa. Tam ri yang sa. A chwla bai bwrwi no kuphana jar khe rikha ta tabuk khe teisa. Norok om hake kok sawo, nokno nai ne thani. Naidi, naidi. Ang bo aswk wngkok phaijakmani ang bo. Ang bo aswk bwkha amtwi khe kwlangjakmani ani bo. Abo ma sakni, nwng ang sta sok nangma jaga khe thangse pan hai pete. Nwng soknai, nwng soknai ni khe tangwi adino kun thaisa pan saimya sa, tangwi sini sini wng tongna nangsa swkang swkang thangwi tamno salaisa norok. Tam salai khe ba, nwng khe ar thaman tam khna kasa nwng. Sini swkang sogwi jaga tam salai, tam tangwi tam kunu sarak ya hino aphuru. Nwng buma, nwng bwrwi ni buma nwng si tep chap khiklai kok satok le. Nwng bwrwi ni buma nwng si tep chap khiklai kok satok. Chwng sogwi dorop nala ro. Sogwi dorop. Pai phaide, tini phaide. Dorka kwrwi, dorka kwrwi, norok salaina muchungkhe norok phaide ani yango. Tam nong nai thangde dorka thangde sa. Tamo, hingke nong yang mang thangwi salai tolaina ta. Kun dorka nangya nong yang thang sene na. Ni bwsajwk bwswkni tamo, bini bagwi thangwi ang oro tabuk sai tongna ni oro nang nungya ni. Phaya ka, phaya ka tamse. Phai khe phaiya, phaiya ni poti phaiya, ani kam khaina ang, ang khainai. Aw, khomta tongkha khlai di, tamo. Tamo khomte, khomta onek si tongo. Naya no. Nai tini tang bo. Tini nugano. Nugano. Tamo, nai nai teng bo. Sap tam khaina ne. Sap tam khaina ni, thani nai di, ek thwlai di, thani, tamo wngna muchung. Norok, amtwi khe nongni khe nongni wngko tongo hwnwi aro amtwi khe kunu kok sa nangya aro nang nungya aro. Tam khaina ba norok, tam khaina ba? Tam khaina ba, norok tam khaina nai. Tam khaina ne, ani busuk, je kunu wngra tho, nini thani dai. Nwng jotono pura pakka, nwng jotono. Nini bwsani daityo nwng, nwng malaijak agino nini sajwk bai. Ani bwsa hangma hingkhe sabo daityo nanai. Nini bwsa bai nwng malaiya de ba, ha? Malai nwng ara chwla nogo thangmani joto se chwng saimanjak, nang nungya ni oro. Jotono khobor man tongo, nwng boro thang boro thaya. Kono tumung wngra tho nini thani dai. Ang kono dorga nangya, ani borok rw phaidi, ang amo nong thani dai. Era, nini borok agino nwng malaijak nini borok bai, nwng jesa pan sadi. Ang moji malai thung, moji malai jang thung. Nok sapaidi, tabuk borok ang iko tabuk khus khlai borok kariwano nok sapaidi. Agino ready khaijak nwng khus nawoi. Soso sapaidi tabuk phaio. Tam dorka hino nwng borok twi sapaidi oro. Nini sajwk khe bwswkni dam ni wngwi ayang mang swng phai tongna kwlai kha sa. Ha? Ang nongno dam wngwi je phaidi hinbo, nongno dam gwnang da hani sabo. Norok waisa phai salai phaidi ta tabuk. Ang nongno dam, ang nongno na phaina phuru bo, agi bo, je wngmani bo, jesa wngwi bo, norok na phaio, nong bagwi no bokhorok sa kao. Nok tai bulai khlai bela sa. Buya tete se bu rong sapo ma khnai de bek. Buka ke ang tangwi nukya hno. Ha? Walai ma bo khnaya, bulai ma bo nukya. Bumsuk policy ke phajil khe nokhor thangka nokni. Nokhor jana ta nok phungsa bo kwrwi. Kanya bona bo saya kung ya tara ni ngai biya. Nukha tabuk khe, tabuk khe iko, iko tabuk khe okong phainai. Abono. No phajil. Nini nwng se gura, asol gura nwng se. Tabuk le bagan gwnang bo mankha, bike gwnang bo mankha, chwla kaham bo mankha, ta khai to ka gita no sajwk no. Norok om hakhe se kok sahoro na. Tam saya tong sa. Gwnang khe bwrwi khe sacha, tabuk nok khungsa bo kwrwi hai kwrwi hinwi. Naina sa nono. Nong nok nong harang tai bwswk naise boso boso nong nok hang tai bwswk boso naise nong nok khe. Tam boso boso. Nok tuni se mar phanyai. Ang bwsai sina pho bai thang tong sina pho nai thang tong nong thang no abo no abo ang kwrwi hinwi norok norok si niji thepa homa norok si thepa homa kwlai amtwi khe. Buphuru puru phunu paide. Moje puru tongthu kwrwi thu. Ani nokni borok nwng khai chwla nogo thang phuru nwng khai bwtwi khe saimiyang na nangsa. Ang ba rutung nai khe tamswk nok se. Ako nini nogo tong phuru kai, nini nogo tong phuru, nini bwsajwk nini nogo tong phuru. Nini bwsajwk nini nogo tong phuru, chwla nogo thang hwnma nwng khe tang saimiyang na na. Buphuru thang. Tam buphuru thang. Tam buphuru thang. Thangya hwnkhe Nini bwsla, nini bwsla no swngdi, nini bwsla no, nini bwsla no swngdi nwng. Thangya hwnkhe bahai khe bo photo phata bui narwkha cha aphuru bui bibi no bo bukha, a chwla no bo bui rohorkha bahai khe photo narwgwi bo photo rohor mankha cha chwngno. Ma no nong ne support rwkha to. Nong no nong ne Iko tabuk norok bai nojor thuri ya chwla di photo to mankha bwle chwng. Tabuk norok bai phwrwngjak kha ba te nong bwsa ba nongni wngko nong nai te hwno. Tangni bwsa bani bike da nong nai ta. To phan chwng chwla ni photo mankha na bwle. Mankha nok chakri songwi chalai ta tamsa. Hai chwla no bwrwi no bwrwi no viral khainai. Borok kunala tusu hwnya ma phone khlai khe walai sa walai sa. Agi ko walai sa walai sa te bwswk nai sina hwno. Kok sahora no sahora no himang himang. Noro sal bwswk wngkha tini bai. Noro aswk se kwrwi nok khungsa kwrwi hai kwrwi hwnkhe khe swkang bare khe bahai wansuk ya sa swkang bare bahai wansuk ya hwno. Agi nok kwrwi huk kwrwi agi kwtal phuru no swkak sina nango no. Nwng agi nai thang pai je da borok dol dol tuoi. Nwng agi nai thang pai da hwno. Kari na kari na himani bosok kaisa kawano tak phano kari manglak. Rutugwi manjak se karijak se borok kok chaplaijak jotono. Am bagwi kok kotor kotor sahor tongo. Kun dorkar kwrwi. Tam kokno basa ma hakhe tama ma hakhe sa hano. Tamo wng nainai nainai. Tamo naina nwng? Nwng tamo naina ne? Nwng khe tamo nainai sa? Ang chwng naina hin saya nwng se sahoro. Nwng se sahoro naina hwno. Ani busuk je kono wngkha nini thani dai. Nwng hinya da? Sara saka saya. Nainai nainai hinwi saka. Nainai hinwi sao nok sabla sa. O ma swngda saka. Koibar saka. Jotono recording o kwchai tongo, oro kok phail sana nangla. Bebak kwchai tongthung. Nang ya oro nini kok samo sumu sire khwnamano nwng. Sadi. Nang ya ni nong photo phata joto ridi bai no mendra angkha thut. Rudi to, rudi thani, rudi thani, busuk khonta agi se, agi se, agi se kwrwi nugya, agi se, agi khe ba kwrwi nugya duba. Ba kwtalo tangwi swkak si maya hwno. Nok huk kwrwi ba bini buprang songno, bini gosongno twi nai thang pai khna bwla kwrwi nugulangkha. Ba phuru swkak twlang hamya da bwsajwkno. Tang aswk bosor toni tonna nangsa, tabuk tongmani pora se nwng aro amtwi khai wngkok khainani tabuk khai. Nok tabuk ano hwnbole thani. Nono hinai ta, nono hinya khe sabo hinai sa. No, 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 ang. Nijini pora ani ma hwnwi, ani ma hwnwi ang wansugwi nono pora bisas khai tongmani ang. Ang da case rwna. Case rwnai saya le. Nong no kunu no nini no twi bo case na saya, kuno saya. Dak ni sabai no chamari no khainai ang. Ani mungwi da case rwna, ani photo viral khaina thani khlai thani. Nong na amtwi khe sai tongma bengla goro. Khlai thani. Kunu kam sataya ba. Ta pra pra te koidin naisina sa? Call to khaina nang bele noro. Call khai to jogajog khai tonglaina nang bele. Kunu kok bo kwrwi lam bo kwrwi kok khai nwng call kaisa to ekbar to khaima bele no. Bui khai khai simi se. Tam bwtwi pailaya, pailaya, bwtwi pailaya abo call thai kok thai sanani bo. Hingke ta khe sabo kok sai tongsa. Sabo kok sansa, ni bai bai sawo. Hingke borok bai kok sana khe somoi tongkha ta, borok bai jami langliya, ang bai sana khe jami la ta asta. Aswk khe. Nang ni noro. Ang khai se khaina bla. Nok phang khlai khlai tu, ang hini to ang nok saya phang khlai nya hini to nok khlai phang. Aw, tabuk sajak khe bamti nung nai ta. Biko miya rogo khaijak kam bla tham tikhe. Jesa saka bo wngkha khe face mang kar tong puma khna de. Niji khe saimaya te de wngko. Saimanani sang tong. O jama bo norok se bla jotoni. Norok purup nungya o, am haka kok ta sari. Purup nungya o, purup se tongo, nwng aphuru a dino, Agartala hinwi sama khna man dino nwng a chwla nogo thangjak po aphuru, norok malai se phaijak po. Sab sa. Ang khnao. Saimanwi no, saimanwi no to, saimanwi to norokno direct kok swngna le. Puro ma phunuknai kento, puro ma phunuknai, sabo sa saki ma rwnai. Bike ba dino no kwmao. Hani. A dino tlang phu bike bo. Ang aro hini hinkang ke. Sabo Bahai kele hingke norok khe bahai kele a jaga se thango hingke bahai kele Gulagati o saraka. Ni nogo call khai swngmani bo chwla nogo thango hinwi se khnao ang. Sab Gulagati hin se, nwng nai borok se yang Gulagati sa chini sab. Oh, hingke nwng saya phuru Gulagati ni, Gulagati o nai tabuk nogo thangnai tongo sa saka nogo hin sawi teisa. I, sawo. Hingke aphu a dino nwng chwla nogo sogwijak bo blasa. Sab sa. Ni nogo no khnao, ni nogo ang sa, bono call khai swnghorjak ya de ba phuru. Saki bebak ma rwnai bele. Omo ano nok pula, nor ano bebak saiman hwno. Nok da saki, jeska pan saki mas ma karne abo. Sati ma phunuknai, puro ma phunuknai. Nok bahai khe ano nwng sodar hai wng, irai wng, nok bahai khe ano. Bwsano tungmaya tong hai da. Puro ma phunuknai. Maya singya. Ano saimano norok. Nogo ako se phai thangjak, nogo ako se phai malai thangjak borok. Aro malai, aro malai man bade nogo ako se phai thangjak. Amo se swkang bo nog ano iko tak sabole nwng step swkang saimanjak kok khai puro ma phunuknai nwng bo jaga ma phunuknai ano. Nok sai khe bang saimaya de be. Ano se ma phunuknai bo jaga ang saimani am haikhe ani bwsano ang khlai bo se ma phunuknai. Nini bwsano buida khadi. Nini bwsa sundar wajawi thangma da. Waja phan thangthung. Nok se sabla tabuk ano nini bwsano nwng khlai hwno puro ma phunuknai. Ang bising korong khe thangya. Nini bwsano nwng khlaio, hai khlai hwnwi hwnmala ano norok. Ano ang bo jaga tam khlai. Ako bahai malai phai sere malai hinwi gosi nw khe. Ako se swkang pan sa ano norok ta swkang nwng khlaijak hinwi ano norok ta khlai tong bole musu ma phunuknai. Hingke nini nogo phai thang puru, nogo phai thang paio hinwi sama bo nwng amo gosiya. Bo jaga ang tam khlai thani, ano phunukdi, puro phunukdi thani. Nini nogo phai thang paio hinwi saphuru sere se nwng abo kokno se gosiya nwng insi hinya. Tang mua kha gosi tongkha. Nong bagwi maya nangno ta aphuru bui rohok na bla hinwi tabuk se gosiya nwng khai. Buphuru nong bagwi maya nangwi bui rohor hai rai hinwi sai. A chwla nogo thangwi kok saphuru a kokno sawi jol jagwi bwsaka phutsa. Nongno baire nokhor thangbai bwlasa phuru. Mokol bai nung masuk bumano khlaio, hanyo khlaio hwnkri. Nijire bwswk maya nangwi se bwsano haja khlaima, haja khlaima hwnkhe bwswk maya nangwi hai hai hinwi tongo. Bong bagwi jan jan ri tongo ma tagla ano se khlaio. Hingke bahai kele, bahai kele nok hu kwrwi, hai kwrwi, amtwi khe saima khaja taisa. Nokni jora khe ma nokhor kathok tamswk. Tam nokni jora khe ma nokhoro, hingke nini no, nwng se amtwi khe sao khe nwng bo saiman ta, nwng no khaio ta, nwng no hinjaknai ta amtwi khe. Nokla bahai ang je khuk phai phone khlai, je khuk phai, je khuk phai sao hingke bo ang hingka ta tamsa. Tamo sana nang, nongno saya tongwi tei swngliya. Sana nang khe ang hakhe sana nang khe saka ta tamo. Aswk, aswk gorib si saimano hwnkhe tangwi aswk bosor amtwi khe ton tonna nangsa nwng nini bwsano. Tangwi thangma kwtal kwtal norok, tangwi thangma kwtal kwtal tangwi swkak simaya wngna na. Bwkha se ugui tong ale. Hayako, hayako. Hayako, hayako. Abo kok kwtwi kwtwi sawi bani tonna nangya ano bwkha. Ugui tongo. Hwnkhe nokha tangwi, nokha se din kwngma se. Saimai tong hwnkhe nokha tangwi. Pha phai talang thang paisa. Tam phai pai talang thang paio. Ani bwsa phai pai no to khna na bele. Nokha tangwi saimani se tong, tangwi pha phai talang phai. Tede wngno, tede rwngno hinwi naio borokno. Koibar naikha, tinbar naikha. Ang bo hakhe no naio. Bahai khe taisa taisa charwi mano hakhe no naio ang bo. Nokla bahai khe taibo se din kwngma saimani tong phu, hamjwk kajak phu, irai phu. Hingke ang saima man se nwng tebo saimanjak blasa. Nokla saimanjak. No nogo tongnai norok se tebo saimano. Pha phainai swlagwi call khaiwi sajak khe bo waiting rok mano hai mano sakhe bo ai bukhuk bai simi sanai gunai. Hiri hin hini ya nogo thangkha khaile. Saiman twi nok nong nong ne bebak saiman tong khe siti nok bo talang thangpai beli. Tangwi talang surbo. Talang thangla sa sabai. Ang tabuk ang o phuru thang phuru aphuru khe bahai khe muani rinani hai rinani hinwi phadi. Phai thang phadi hai a kok pho tangwi sajak kha aphuru khe taisa norok khe. Ang nijino aphuru bwkha kok ma saya wngwi no niji bo bwkha rak tongmani no norok sawi no ang thangjago aphuru. Hinkhe amoni swkang se, amoni swkang la amtwi bo wngo hinwi khnaya, kisu bo khnaya. Tabuk saimana le jesa bo jesa. Chwla nogo thango hai wngo hinwi. Tar mama jaga thang kok sadi. Nwng se khamkano muani ri, muani rinani hinwi tepsa kemno ta sadi rok hinwi satai blasa tebo. Ano phaitlang phaidi hinwi ang bebasta khaya nw. O bwskangni kok sanai ang aswk din nok sanai tongo, aswk din tang ana hajir ma to tang phai 4 bosor 5 bosor kaka. Hakhe mang to tlang tong do. Norok bo sabla sa biko, ha? Ako do sindalini saimanga, hingke norok khe bahai khe sa sara muchung khe chai ko swkang khar thamani dino ba ang tongsa ta wana di. Hai wana di ke biko sa tam kun khaima ga nwng tabuk. Oh, nok tong ang tong ye. Tong ye da lo. Ang yani ro. Te naliya kebono nangya tei.